Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Heut gehn mer mo durch die Ruine von Neu-Londo. Mo gucke, was dort abgeht. Mir hon do jetzt hier de Stöpsel gezogen, 's Wasser abgeloss. Un dann schaue mer mo, was do noch so für Gegner auf uns warte. Viel Spaß. Beim letzten Mal haben wir ja schon mal etwas in die Geisterstadt reingeschnuppert. Ich würde fast sagen, wir haben sie vielleicht sogar halb durchgespielt. Die Geister haben wir ja schön verdruschpelt. Es hat ja alles geklappt. Ach wenn's so e bissje nervezehrend war. Un jetzt haben mer das Wasser abgeloss, also e Korkestoppe rausgezogen, ne, das ganze Wasser abgeloss. Un jetzt müsst mer do quasi nochmal durchgehe, wo alles nass is. Also wo vorher das Wasser war. Die Hoffnung wär, dass mer dann irgendwie den vierte komische Fürst do verdruschple, schön Watsche gewwe un dann das Herrschergefäß anzünde un Abfahrt. Schaue mer mo, wie's läuft, wie weit mer heut komme. Un dann hoff ich, mir han zusamme e kleines bissje Spaß, ne? Das is ja die Hauptsach. Also, schaue mer mo. Un zwar is eigentlich alles Paletti. Mir kenne eigentlich direkt runnergehe un Gas gewwe, ne? Genau, hier haben mer die Händcher. Geisterhändcher, ne, Wanderfluch heißt die, ne? Jo, warum heißt das Ding jetzt Wanderfluch? Aber is ja auch egal jetzt. Über den Name brauche mer uns jetzt net zu streite. Gut, un dann müsse mer halt mo schaue, wie das läuft. Ne, han ich de Ufzug wieder hochgeschickt beim letschte Mo? Ja. Ach, es is einfach, ne? Wenn mer dann an so e Stell kommt, ne? Un mer hat's letschte Mo mitgedacht, dann is mer direkt irgendwie stolz, muss ich sagen. Doch. Doch, da is mer direkt wieder, ne, das hat mer direkt wieder so mental im Kopf so, danke Vergangenheits-Andreas, ne, dich kann mer häse. Oft genug schell ich ja ach dann über de Vergangenheits-Andreas, aber an der Stell war das doch jetzt eigentlich mo e schön Geschicht. Was natürlich ach geil wär, wenn mer do unne in diesem Neu-Londo, also ich nenn's Geisterstadt, wenn mer dort irgendwie mo sowas in der Art wie Leuchtfeuer finde würd, dass mer den ganze Klumpatsch hier net immer wieder mache mischt. Das wär halt schön. Jetzt is halt die nächste Frage, was mache mer jetzt mit unsere Wanderflüchelcher? Do kommt ja schon der erschte Held angehupst. Ich glaub, es is am beschte, ah jo, natürlich, wenn mer, nix gebt's. Wenn mer do direkt mo klar Schiff mache, weil mer weiß jo nie. So, dass mer uns do einfach in Ruh umgucke kenne, weil wenn du dann fünf Gegner am Hacke hosch, muscht dann do so durchrenne un dann übersiehsch du ja ach e ganze Haufe Scheiß. Ich glaub, beim letzte Mo war mer hier irgendwie uf den Vorsprung, also uf die Wand hier druff. Zack, genau. Un sin dann irgendwie hier runner. Jetzt is die Frage, links oder rechts? Na, is egal, do is de Durchgang. So, oh. Ach, Glick. Ich hab alleweil schon gedacht, shit. Jetzt bin ich tot. Na, do hinne wär jetzt e Newwelwand. Weiß ich halt wieder net, is das jetzt Bossgegner oder net? Ja, ah jo. Ich wär fascht geneigt zu sagen, ich wär fascht geneigt zu sagen, ich du se erscht hier unne noch e bissje durchgehe. Wow, das is aber eng Geschicht jetzt, ne? So, Zwischeschlabbertränkche. Bleib mo stehe. So. So. Exacto mundo. Sieht e bissje aus wie de Skeletor, oder? Grauer Brocke is gut, dann kann ich bei Gelegenheit mei Kristallhellebarde noch mo uflevele. Ich kennt natürlich ach mo den Blitzspeer uflevele. Schwierige Entscheidung, ne? Weil der Blitzspeer, den kann ich repariere, die anner Hellebarde net, aber die Hellebarde macht halt ordentlich Schade. Is schwierig halt, ne, find ich. Aber auf der anner Seit tät ich sagen, du mer jetzt einfach mo, ja, do han ich de Bo am Start. Bo brauch ich aktuell jo net, oder? Dann du ich den mo austausche durchs Schwert. Wo hammer das? Hier. 280 is ja eigentlich ach ganz geil, ne? Un dann tät ich nämlich, hier kann ich hoch. Also ich vielleicht, wenn ich jetzt hier durchgeh un noch so ein oder zwei von dene Ritter mache un die alle gar drei, alle so graue Brocke raushaue, dann könnt ich jo unner Umständ beides uflevele, ne? Sag mol, do bin ich herkomm dann, hä? Ja, gut. Nee, dann würd ich sage, gehn mer dort einfach mol e bissje weiter. Stirbt mer do? Ich find, das is arisch schwer. Das is so dunkel hier. Also, das liegt vielleicht ach e bissje hier an meiner Beleuchtung, ne? Also wenn's jetzt hier dunkel wär, hätt mer do vielleicht e bissje besserer Kontrast, dass mer do mehr siehe würd, aber nee, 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 do stirbt mer, ne? Ja, ja. Ja. Do stirbt mer. Ja, do tät ich sage, ach. Aber ich war doch beim letschte Mol irgendwo lang geloff, wo dann noch mehr von dene. Guck mol, do hinne, do is doch ach noch was. Schon ewig schon gedacht, do is doch so blauer Schimmer, aber dann hab ich's net gesieh un dann. Ja, ja, wie komme mer dorthin? Ich bin doch beim letschte Mol irgendwo, ah ja, irgendwo lang geloff gewes, wo dann noch mehr von dene Schätze ware. Aber wenn ich jetzt hier hochgeh, dann komme mer dort wahrscheinlich früher oder später hin. So, wenn ich jetzt hier runnerspring, dann schnappe mer uns das. Geborstener roter Augapfel, sechs Mol. Na ja, gut, das brauche mer natürlich net, aber jetzt hommer's halt. So, stopp. Okay, do is nix zu hole. Aha, do is doch schon wieder so eener. Schon ewe nur was do unne durchs Wasser schlupft gesieh, ne? Viel mehr net, aber was der aber ach e Drehung macht, ne? Ja, is net schlecht mit seinem Tritt, ne? Batsch, ajo. So bin ich aber gar net, ne? Dass der quasi so e Schlag macht un mei komplett Deckung is im Arsch. Uiuiuiui. Alter, alles klar bei dir? Ja, geht ab wie so e Zäppche, ne? Un der hat wieder nix falle geloss. Das is doch wieder enttäuschend jetzt. Sollt ich vielleicht mol den Ring anziehe, was die Drop-Chance oder wie das heißt, vergrößert, ne? Also der is jo eigentlich ganz geil. Aber es gibt doch hier den eine Ring, der die Chance erhöht, Gegenstände aufzuheben. Ja, jetzt hab ich doch den Ring angezogen. Sieht mer das do eigentlich irgendwo? Nee, ne? Das is doch ach wieder schwach jetzt. Is halt so duschter, ne? Du siehsch wieder net, wann eener um die Ecke gehupst kommt. Mer heert's nur, dass irgendwo eener herumblubbert. Ja, jetzt halt net, dass grad wieder eener hinner mir herunnergehupst kommt, ne? Do unne war jo irgendwo, war do net ach noch e Gegner do in dem Vorhof zur Hölle quasi? Ich hatt gemeent, do wär ach irgendwie eener gewes. Unabhängig dodevon, ob do unne jetzt eener war, dort hinne war jo so, ah ja, do is er. Der Held. Ach, das is aber ach, wie der quasi im Schlag nochmol e Kurv mache kann, ne? Das kann ich net. Was wollt ich denn sage? Do hinne war doch so Schleimbolze, wo ich dann irgendwie noch gedacht hab, wenn ich vielleicht den Schleimbolze kaputt mach, dass die ganze Skeletor-Verschnitte do platt sin. Kennt natürlich ach so e Art Schredder sin, ne? Das is mit dene ganze Skelette do uffm Bode, is das so e bissje unangenehm. Do laaf ich dann drüber, dann macht das so Kreckergeräusche quasi. Un dann bin ich mir meistens net so hundertprozentig sicher, is das jetzt e Böser, der kommt? Oder irgendwie, ah jo, natürlich, wann kommt er angehupst, wenn ich mei Schlabbertränkche nemm? Die ganze Zeit macht er so kee Angriff un kaum nemm ich mei Schlabbertränkche, kommt er angehupst. Der is irgendwie, ne, der kann haue, wie er will, ne? Batsch, ah jo, un bei mir macht's immer so Aktion. Zack, un vorbei. Ach, was bist du, Kerl. Nein. Jawohl. So, tschüss. Eigentlich gehe die so, ne? Also, beim letschte Mol han ich mir irgendwie schwerer mit dene gedu. Oh. Ach, do sin mer ja runnerkomm, gell, oder? Jo, ah, das war das Ding, wo mer runnerkomm sin. Das is jetzt awwer aa net wirklich e Abkürzung, oder? Was is denn das Rote? Sieh ihr das? Kann do was ufhewe? Nee, das is dem sei Schild oder was, hä? Ja, na ja, gut. So, dann gehn mer mol do weiter. Do war doch dann irgendwo die Stell, wo ich A, mei Seele verlor han. Gott hab sie selig. Ich weiß net, wie viel's ware. Wahrscheinlich net viel. Un wo dieses Schlabberding war. So, do bin ich irgendwie abgehau, bin ich do vor eenem, ne? Irgendwie bin ich do vor eenem abgehau un hab dann so bissel die Orientierung verlor. Das heeßt awwer, wahrscheinlich müsse mer ja schon do rin. Geil wär's halt, wenn nur ee Ritter zu eener Zeit käm un net irgendwie zwee oder drei uff eemol. So, okay, do is nix. Hon ihr das geheert? Heere ihr iwwerhaupt irgendwas vom Spiel? So wie's aussieht, nämlich grad mol widder net. Wie mach ich denn das jetzt am gschickteste? Dann guck ich mol, ob ich das irgendwie, den Audio noch mol e bissje quasi gefixt krieche. Das is manchmol, find ich das komisch, weil er, pass mol uff, dann mache mer das so. So. Manchmol is das, find ich, e bissje komisch, weil audiotechnisch mach ich das so, dass ich quasi die Exe-Datei, ja, das war null, ne? Die Exe-Datei angeb hab. Ah ja, do is er. Pass uff, kommst du vielleicht grad do vor, wo mer e bissje Platz hon? Ja, hier, das kennt schon aa schon widder e bissje eng sin. Un manchmol findt er die dann net, wo ich dann iwwerhaupt net weeß, warum er die net findt. Komm do runner, do hon mer e Haufe Platz. Komm, do is dei Kolleg aa schon gestorb. Genau. Genau. Ah jo, hups du runner. Super. Batsch, un vorbei. Was ich jetzt net so ganz nachvollziehe kann, is, warum er do manchmol kee Backstep macht, also von hinne angreift, ne? Weil ich war jo allewei einwandfrei hinner dem, ne? Also so richtig geil hinner dem. So, jetzt zum Beispiel, ne? Ja, in die anner Richtung drehe is irgendwie besser. So rum, ja. Das Schild is geil, das hätt ich gern. Das sieht aus wie so Machtschild, ne? Ach, dene Tritt hat er jetzt natürlich noch durchgekriet, ne? Ja, grauer Brocke. Also, do kennt mer eigentlich runnergehe, um graue Brocke zu farme. Ich glaub, zwee Stick brauche mer zum Uflevele, awwer das wird jo dann ach mit der Zeit vier. Vielleicht brauche mer mehr, vielleicht brauche mer jetzt sogar schon vier. Das wär natürlich ungünstig, weil ich han jetzt, glaub ich, maximal drei, tät ich saan. Ja, oder is der Schleimbolze sogar de nächste Bossgegner gewes? Kann das sin? Dass der de letschte, also dass der de nächste Bossgegner war? Nee, oder? Das wär mir doch dann irgendwie ufgefall. Dann hätt ich jo dort irgendwie die Bossgegnerleist gesieh, oder? Ah, ich weeß halt jetzt net, ne? Ich hätt jetzt halt wirklich... Was is denn eigentlich do owwe? Komme mer dort aach hin? Ich hätt halt jetzt schon irgendwie gern do Leuchtfeuer, ne? Ja, do kenne mer net lang laafe, ne? Das wär ja aach zu schä gewes. Jo, do drin is, jo, do geht's net durch, ne? Ja, wissen ja jetzt, ich weiß ja aa net, dann müssen mer halt die Sach jetzt durchziehe, ne? Mir gucke's uns mo an. Wenn's uns net gefällt, gehn mer wieder. Ah ja gut, das scheint aa kee Bossgegner gewest zu sin, sondern einfach de nächste Abschnitt. Aha. Genau. Nein. Schää, schää freundlich bleiwe. Nix gibt's. Ich hätt noch so was wabere. Kommt das jetzt langsam so angeschlürft oder bleibt das weg, bis ich den seine Kolleg do? Ja, ja, is mir schon klar. Nix gibt's. Ja, do hot er doch wieder ewe seine Rotz do. 100, ah jo, natürlich. Hot er das alleweil gesieh, was das für e Latt war, die der do rausgehau hot, hä? Do owwe. Das Problem bleibt bestehe. Ich han dort unne noch immer kee Leuchtfeuer. Steht jetzt an, so diesen Wanderfluch brauche mer doch eigentlich nimmi, oder? Nur für die zwee Helde do am Anfang, die, wenn ich do schnell durchlaafe, dann tun die ja irgendwann quasi wieder abdrehe. Von doher würd ich sage, losse mer das mo sin. Die heb ich mer uff, vielleicht brauche mer die nochmo. Und dann gebt's direkt bei den Ritter auf die Schnuss. Ich mein, das Gute is, vielleicht hon mer Glück und kenne noch e paar graue Brocke farme. Das Schlechte is, ich muss jetzt den ganze Shit nochmo mache. Ich mein, es gibt natürlich Schlimmeres, aber geil is es trotzdem net. So, ich jetzt eins mache mer langsam, dass sich die grün Leist nochmo uffüllt. So, dann nemme mer unser Fieß in die Hänn. Blitze do emol dasch. Hupse hier runner uff die Mauer. Quatsch. Dann hier runner. Ja gut, dann gehn mer halt hier rin und dann soll er do mo komme jetzt. Fertig. Soll mo zeige, was er kann. Zack, und vorbei. Ach, jetzt han ich grad die Schilde runnergemacht, weil ich springe wollt. Hau net ab. Nix. Ja. Ey, der hat irgendwie die Taktik e bissel geändert, find ich. Zack. So, noch e Schlag, würd ich sage, hä? Pack mer den. Ja. Grauer Brocke. Yes. So wolle mer das hon. Ja, weiß ich net. Gehn mer jetzt direkt do rin? Do war doch e Ritter. E Ritter war do am Start. Ja, komm do her. Komm schää do raus. Do han ich deine Freund schon gemacht. Do mach ich dich jetzt aa noch. Und dann gehn mer hinne zum Schleimbeutel. Ah jo. Tret der do einfach druff. Ja, ja, ja. Warum geht do kee Backstep? Ich war doch einwandfrei hinner dem. Also wirklich einwandfrei. Is das sei Mörderhand oder was? Ja, ja. Die Hulk-Hand, hä? Die Hulk-Faust. Jawohl, geht doch. War doch jetzt net so schwer, oder? Grauer Brocke? Ach, du bist doch ein Spielverderber. So. Was mache mer jetzt? Schlabbertränkche? Jetzt lunsele mer do mol kurz um die Eck. Ah, do hinne is er. Dann renne mer do schnell dorch. Schnappe uns die fünf Seele. Dann, ah jo, dann renne mer, ah ja, do is noch einer. Eieiei, das is jetzt ungünstig. Nee, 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 das is jetzt ungünstig. Nee, nee, nee. Jetzt, ach, das schlappert, hier, der Schleimbeutel kommt aa noch. Ach, losst doch eener bitte no vun eich. Komm, do kannsch rinhupse. Ach shit, Sackgass. Nee. Der zu bleed, fer do hochzukomme, hä? Das wär grad gar Dings. Eener is clever un der anner net. Das wär so, wie ich mir das jetzt vorstelle. Han er jetzt gesieh, wie der quasi in die falsch Richtung gschlaa hat? Awwer, nee, stopp. Stopp mo, stopp. So, gut, jetzt hammer nur noch eener. Wo is denn der? Hat der sich verloff oder was? Das is doch jetzt net so schwer gewes, so einfach runnerzuhupse. Ach, do hinne is er. Ach, was bisch du fer e Waschlappe. So dunkel is der jetzt aa mol widder net. Ja, un vorbeigeschlaa, ne? So han ich das am liebschte. Nix gebt's. Ach, wo kommt denn der Shit jetzt her? Jo, do unne, do kannsch explodiere. Beim Kolleg hinnerm Kreiz. Ah jo, die 180-Grad-Schwenker. Das is aach widder so Wort, ne? Das is schon sehr mehrdeutig, Schwenker. Also bei uns is jo quasi e Schwenker, sehr schön, e Stick Fleisch, das mer iwwerm Feuer grille tut. Uff der annere Seit gibt's aach so Dreibein, ne, wo dann de Rost in de Mitte is, is aach e Schwenker. Un jetzt hier der Schlag, das war jo theoretisch aach e Schwenker, weil der so um sich drumrum geschwenkt hat. So, Schleimbeutel. Sin dei Lakaie jetzt weg? Du mir uns jetzt unnerhalle. Okay, kotze dut der, was noch? Der hat doch ewe so rieselanger Stab rausgehau. Ja, ja. Hä? Das is awwer aach e Gerät, was er do hat, ne? Das gefällt mir jetzt net. Das gefällt mir jetzt net irgendwie. Vor allem, er sieht aach net, wo vorne un wo hinne is, ne? Ich weiß net, hat das Ding iwwerhaupt e vorne un e hinne? Rauskomme dut er do net, ne? Was is denn, wenn ich jetzt zwar quasi hingehe un sag, pass uff, Kolleg. Ich hol mir do de Bowe. Aha, jetzt hat er sei Todekopfschiss widder. Was zieht sowas ab? 99. Gar net so schlecht, ne? Uff der anner Seit, viel abzieht dut das jetzt net. Is halt die Frage, wie weit dann so Explosionsradius is, ne? Och, es geht awwer, oder? Kann ma hier mol 10 oder 20 Pfeile investiere, das macht hier nix. Immer schää uff die gleich Stell. Ah, das do war jetzt e bissje annerscht, ne? So, wie viel steht do noch? Sechs. Eins, zwei, drei, vier. Ah ja, es war doch kee sechs mehr. So. Naja, jetzt hab ich net uffgepasst, wie viel der gebb hat. Naja, gut, werd net die Welt gewes sin. So, Dracheschwert. Also war e groß Schwert, ne? So. Was hat er dann jetzt hier eigentlich beschützt? Schad. Ah, das sin alles immer so vielversprechende Stelle, ne? Aber da wird mer so selten belohnt, find ich. Das find ich halt wirklich schad. Bin ich hierher komm? Ich glaub schon, ne? Ja, ja. Schää kaputt gemacht alles. Damit die Leit do wisse, dass ich do war. Aha, do is noch eener. Is der im Knascht oder was? Nee, komm, hopp, do drauße. Ja, nee, jetzt langsam. So, do kenne mer uns gleich mol ganz in Ruh unnerhalle, mir zwee. Backstep hat er druff, also net Backstep, aber zurückspringe. So, die Frage, die ich mir stelle an der Stelle, is folgende. Wie macht er das? Der schläht und wenn er merkt, shit, der is ausgewich, dann macht er irgendwie noch de, ich tu meine Schlag nochmol ännere. Das find ich sehr unfair, weil ich kann das nämlich net. Und ich kann jetzt auch net sagen, dass dieser Schlangering, den ich angezogen hab, jetzt so extrem die Drop-Wahrscheinlichkeit von Gegenstände erhöht hat. Weil wenn mer jetzt mol sieht, ich hab jetzt so schon drei, vier wieder platt gemacht und was is komm? Nix is komm. Do hätt ich gern so, aha, do hinne war schon immer noch was. Do hätt ich gern so e garantierte, also garantiertes Item, ne? Wenn du den platt machst und dann kommt garantierte Item. Das hätt ich gern. Müsse mer das jetzt hier überall mache? Ja, das war wahrscheinlich für die Katz, ne? Nix. Überall nix. Mir kenne schon mol die Daume dricke, do hinne an der Wand, do war jo links e Durchgang und rechts e Durchgang, do kenne jo schon mol die Daume dricke, dass der quasi in die gleich, also in die gleich Kammer führt. Okay, das is e Ufzug. Do is e Trepp. Ja gut, mir wolle jo Sport mache, mir geht die Trepp hoch, is klar, oder? Ah, klickert. Was is das, Fall, oder? Shit. Ich trau der Geschicht net. Gut. Hier könnt mer theoretisch aach noch weitergehe. Ja. Ach, ich weiß net, ich trau der ganz Geschicht hier net. Is aach so dunkel, dass mer wieder nix sieht und so. Das is doch immer scheiße. Kä Ahnung, wo mer jetzt sin, ne? Mer sieht halt aa nix, weil die Kameraführung so geil is. Ja, super. Jetzt bisch du überall rumgeloff und dann is es Sackgass. Kennt ich mich jetzt grad schon wieder ufrege, ne? Irgendwo war ach noch e Truh, wo ich gern anne tät, aber wo ich halt jetzt net wirklich weiß, wie ich dort hinkomme. Aha. Do is uf jede Fall e Truh. Des müsst ach e gudi Truh sin. Menschlichkeit. Ach, Rieseglut. Passt. Ja, das kennt dann ach die Truh gewes sin, die ich quasi gsieh han. Stopp. Do war doch ach noch e Ausgang, oder? Ah, nee. Wo ich net wusst, wie mer hinkommt. So. Dann gehn mer jetzt nochmol zurück. Wenn mer de Abgang finne. Misst der jetzt net irgendwo sin. Ah, hier. So, dann gehn mer do die Trepp nochmol runner un dann, tät ich sage, gehn mer de Ufzug hoch, ne? Trinke mer vorher nochmol was? Un noch immer kee Leuchtfeuer, ne? Och jo, was soll das dann jetzt schon wieder? Ah ja, natürlich. Wie oft kann mer die Wand treffe, hä? Wie oft geht denn das? Wie mer gesieh hon, ziemlich oft, awwer so. Ach, das is halt aach wieder. Stopp mo. Is das net hier die Stell, wo ich aach von unne hochgeloff bin? Das is doch die Stell. Gezackte Geisterklinge. Hat er de Ufzug, war der irgendwie deaktiviert? Oder, ah ja, genau, natürlich, das war die Fall do. So, Rotz. So. Ah jo, jetzt haut er ab. Schisser. Awwer Hauptsach, wenn ich do jetzt glei wieder ringeh, dann kommt er wieder angehupst. Ach. Was ein Genervs, du. Ah jo, von hinne aa noch. Alter. So, der wär schon mol weg. Ey, do komme se so von unne hochschlawinert. Alter, von wo? Wenn se wenigstens net durch die Wand schlage kennte, ne? So. Irgendwann musst du jetzt aa nochmol Ruh sin. Ach, guck mol do. Aha. Ja, gut. Das is schon e Abkürzung. Gut, nur wohin? Ja, ich meen, dass ich jetzt do nochmol durchschlaf, is jetzt ach Kappes, oder? Kenne mer jetzt theoretisch nochmol hochschicke? Awwer so richtig weeß ich jetzt net, wo ich lang muss, ne? Wo hammer alles, das hammer alles abgeschlappt. Do misst aa noch irgendwo Ritter sin. Is das der einzigste do? Hoffe mer's mo. Awwer jetzt bin ich halt aach so mit meim Latein so bissje am End, weil jetzt, ich hätt jetzt eigentlich gedacht, owwe geht's weiter. Zum Bossgegner oder so, awwer do is jetzt nix, oder? Ich meen, ich hab noch den eene komische Ring kriet, ne, wo mer irgendwo scheinbar irgendwie irgendwo runnerhupse kann. Ich weeß awwer halt net wo. Wo kennt denn das sin mit dem Runnerhupse? Soll ich noch mo bissje do vorgehe, ob mer dort irgendwo... Ja, awwer dann geht, do geht jo widder hier de Dings hoch. Das is doch ach Schwachsinn. Das is doch ach Schwachsinn. Ah, is jo wirklich Schwachsinn. Ja, do hammer ja schun e Grab gemacht, quasi. Ja, naja, do sterwe mer halt, ne? Un do sterwe mer halt aach. Jetzt kennt mer höchstens gucke, ob mer do hinne noch irgendwo langlaafe kann. Do owwe han ich doch aach noch irgendwie e Item gesieh, oder ewe net? Ich mään schun. Un mir ware do links runnergehupst. Do rechts awwer noch net, ne? Ja. Heere ihr das? Is doch noch irgendwo e Gegner. Och, hab ich noch so? Natürlich net. Oh, ich weiß net, muss ich mir das jetzt antue? Komm grad do hinne. Vielleicht. Ah jo, guck der's an. Dann kennt ich grad do runnerhupse. Dann laaf ich e bissje weg. Vielleicht folgt er mir dann net. So, wo hatt ich denn jetzt gedacht? Hier, do war irgendwie so e Mauer, ne? Do komme mer awwer net druff. Seh ich das richtig? Ah jo. Natürlich. Mitte uffm Steg. So. Mein Lieber. Nix gibt's. Nix, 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 nix. Weg. Shit. Fuck. Ach, do hat er wieder de 180-Grad-Dreher gemacht. Ich kann das doch aach net. Warum kenne die das dann? So, jetzt hab ich die Orientierung verlor und weiß nimmi, wo das ewe war. Hier irgendwo, ne? Oder? Ich glaub, hier. Ja, hier, ne? Ja, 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 ja. Ja. E grauer Brocke, sehr schön. Ja, do geht's awwer aa net weiter oder so, ne? Guck mol, do owwe. Was is denn das do? Ah, das is nur so Laterne, ne? Ich glaub, das is nur so Art Laterne. Wie geht das? Laterne, Laterne, Sonne, Mond und Sterne oder so ähnlich? Bin ich gestoppt? Wo komme die dann jetzt her? Hä? Ah, fuck. Ah, fuck. Ah, fuck. Ah, shit. Och, eener deet doch jetzt reiche. Wo komme die dann jetzt wieder her? Drinkt mer mol die Daume, dass eener wieder zu bleed is. Ah jo. Zack. Scheen abgehau jetzt, du. Hopp. Wenn se nur so bleed wäre und deete irgendwo runnerfalle, ey. Wo kame die dann jetzt her? Ich han doch do schon alles gesäubert gehat. Komm doch hoch jetzt. Ach, jetzt komme se wieder zu zweit. Dass die awwer ach so unflexibel sin müsse. Ja, mir spiele do jetzt Nachlauf. Do kenne nämlich grad mol hinne rumhewe, bis na do scheen einzeln hochkomme. Die wolle es awwer ach jetzt, die wolle einfach unfair spiele, ne? Nein, nein, weg, weg! Ich hab jetzt irgendwie eigentlich die Vorstellung gehat, der hat mir ja grad de Rücke zugekehrt. Do war ich eigentlich der Meinung, ei, pass uff, geil. Ausrüstung. Ah, jo, ich hon jetzt jo widder kee Seele. Awwer mir kenne jetzt trotzdem mol gucke, wie viel das koschte tät, unser Waff zu verstärke. Also, de Speer zwee graue Brocke un die Hellebarde drei. Das heeßt, mir kennt jetzt die Hellebarde eemol mache un de Speer aach eemol. Alter, wo war 'n das jetzt ewe? Ich bin doch do überall durchgang. Komisch, oder? Wenn ich den eene Ufzug nemme, dort owwe, was ich net mache, weil das einfach nervig wär, dann käm ich hinner dem eene Schleimding raus. Den Weg gehn mer uff jede Fall net. Do sin mir zu viel Geister un do will ich eigentlich aach aktuell gar net hin. Sondern wo ich hin will, is jo eigentlich dort, wo ich ewe war. Das war links runnergesprungen, die Mauer, glaab ich, un dann in so e kleiner Hinnerhof, ne? Ja. Ja, ja, ja. Ah jo. Weeß ich net nur, dass se do Schwänz schlage kenne, sie hon aa noch e Gerät, das 100 Meter lang is. So, kommt do schon direkt einer angehupst? Ah, natürlich. Skeletor. Tschüss. So. Wie war 'n das jetzt? Do war doch irgendwo Trepp, genau. Un dann wär mer quasi die Trepp hoch, hier runner. Un dann ging's hier in so e Innehof. Un do war so e Held. So, komm du her. Komm du her. So. Mein Lieber. Wo kam der annere her? Do sin jo uff emol zwee gewes. Ach, do war dann de griene Balke leer. Jetzt würd ich gern noch wisse, wo der anner herkam. Der muss awwer ach do owwe irgendwo herkomme sin. Hier drin, ne? Ach, genau, jetzt kann ich mich wieder dran erinnere. Der hat mir ewe schon 's Kreiz verroppt. Komm du her. Ich find das awwer ach trotzdem e bissje merkwürdig, weil wie soll ich 'n sage? Do bin ich doch vorhin schon mol lang geloff, oder net? War dort net die Newwelwand, wo ich dann durchgang bin? Ja, wenn er sei rot Fauscht macht, ne, das tut zwar aussiehe, als tät er gleich alles, ja, das werd die finschter Hand sin, als tät er gleich alles verroppe wolle, awwer eigentlich is er dann eher Luschkopp, ne? Tja. Du mir mit dem wieder Ferngespräch führe, oder? Ah jo, natürlich. Ich glaab, es hackt. Dann nemm ich so e Gerät. Wechsel mei Waff. So. Ach, das sin aa noch zwee, ne? Das is, die werd ja als dümmer, ey. So, wo sin die zwee jetzt? Genau. Ach, wenn ich durch die Wand durch. Do kennt ich eener zu viel krieche. Ach komm. Nemm mol so Schlabbertränkche nochmol. Alter, was geht denn jetzt mit eich ab? Bleiben doch mol do jetzt. Hopp jetzt. Auf geht's. Das is awwer ach fies, ne? Ach, jetzt kommt der anner un tut seine Rotz do hinne rausspucke, ey. Jetzt kann ich mich ach wieder net bewege. Un krieche noch Energie abgezoge. Das werd ja als geiler. Wie lang hält denn der Shit hier? So. Mei Lieber. Jetzt bisch du fällig. Der, bin gespannt, wer wen besser trifft. Ach, shit. Was jetzt? Kommt der? Ah ja, zwee Stick, natürlich. Eens reicht net. Ah, un drei, natürlich. Do geht die Post ab. Is ja zu dick für durch die Dier durch, ne? Siehn er's? Hat zu viel gefress. Ja, das tut mir jetzt sowas von gar net leid, ey. Alter, fress. Du kannsch fresse, mei Pfeile kannsch fresse. Wenn du wenigstens mol für dei Todeköpf platt mache würdsch, ne? Bisch ja so Schildbürger. Komm noch, zwee Stick. Un noch eener. Tschüss. Gehn jetzt die Todeköpf aa weg? Ach, natürlich net. So, jetzt kenne se explodiere. Allegal. Mitenanner. Sehr schön. Ach, do is hier noch so e Held. Kommt der? Bleibt der? Ich kann das nicht erkenne. Ich kennt jetzt nicht sahn, kommt der näher oder net. Guck mol, 155 macht diese Geisterklinge. Das is so gar net so schlecht, ne? Do is doch bestimmt aa noch irgendwo e Ritter in der Eck. Ah, jo, is do noch e Ritter. Nix gebt's. Komm du schee raus. Er soll schee do runnerkomme, wo ich Platz hon. So, mei Lieber. Nix. Ne, siehn er das? Der tut quasi durch mei Schild durch, tut der mir Schade verursache. Tschüss. Ah, Waschlappe, wo du bisch, ey. Awwer erscht eener uff de Dicke mache un dann zu Bode geh wie so en nasser Sack. So, is do noch so e Held? Hinne is e Truh. Ja, komm du her. Auf geht's. Ja. Ajo. So. Ach, wenn's do net so duschter wär. Is das e Newwelwand? Nee, ne? Bin ich das, oder? Ich glaab schon, ne? E grauer Brocke, jawohl. Graue Brocke kenne mir nie genug krieche. Vorerscht. Vorerscht. Gut. Wo geht's hier lang? Aha. Ja, un vorbei. Tschüss. Ach du Waschlappe, ey. Un noch e grauer Brocke, jawohl. Jetzt falle die graue Brocke. Leuchtfeuer. Leuchtfeuer, das wär jetzt geil. Hier, schönes Leuchtfeuer. Kurz vor der Nebelwand, das gibt bestimmt e Bossgegner. Ja, jetzt müsst ich mir nämlich überlege, wie komm ich, wenn ich jetzt gleich sterbe, am schnellste wieder hier hoch? Das Beschte wär, net zu sterbe, ne? Ah, wart mol, guck mol. Do unne is doch das Teil. Komm ich do da net vielleicht irgendwie mit so nem Uffzug hoch? Ich weiß net. Ah. Jo. Bin ich jo schon fertig, bis ich die Treppe runnergeloff bin, ne? Also, ihr Leit, folgendes Problem. Oder was heißt Problem? Ich hab jo diesen komische Ring zum Runnerhupse. Un ich bin mir fascht sicher, dass das hier runnergeht. Uff der annere Seit han ich jetzt natürlich ach e ganzer Arsch voll Seele. Also, für e Level deet's reiche. Also, was tät ich saan, mache mir? Ich tät saan, mir ziehe uns zu Ring der Opferung an. Ach shit, wenn ich jetzt den Ring der Opferung anziehe, dann kann ich jo gar net, dann kann ich jo gar net den annere Ring anziehe, für do runnerzufalle. Ich kann natürlich ach mol die Trepp weitergehe. Awwer das sieht aus, als wär das so unendliche Trepp quasi. Kenne das, Kenne ihr das, das Teil, also diese Treppe, die so inenanner verschlungen sin? Kennt ihr das, ne? Diese optische Täuschung? Ich weiß gar net, die han ach so bestimmter Name, awwer mir fällt der jetzt grad net mehr in. Aha, ne? Hätt sich das ach erledigt. Ich han schon gedacht, wenn ich unne ankomm bin, dann geht's direkt wieder hoch. Awwer nicht so, sondern so. So, was mach ich jetzt? Ich nemm jetzt Heimkehrknoche. Gewwe mei Seele aus. So, do repariere mer de ganze Shit. Oh, guck mol, du, das is jo ach alt. Oh, wow, das hot awwer. Eieiei, hot das Schade. Gibt's denn sowas? Hab ich das sonst noch gar net so lang angehat. Aufsteigen. Schad. Dann. Dip, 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 dip. Seelebällche. Hammer jo einige. De Soldat. Benutze. Alles druff. Wenn ich wisst, wie viel die annere gewwe, dann tät ich die jo ach noch uff de Kopp haue, ne? Als noch net. Ach, das kennt awwer am Ende, das reicht noch für, wie viel gibt das Ding do? 2000, das kennt schon reiche, ne? Für noch e Level, oder? Nee, komm, nee, komm, hopp. Wenn ich das richtig in Erinnerung hab. Na gut, mir gehe se erscht mol dorthin, ne? Ich hab nämlich irgendwo ach schon mol was gesieh, dass dort arschdunkel war. Also so arschdunkel heißt, ich sieh noch net mol mehr die Hand vor meine Aue. Und dass dann derjenige, der dort runnergehupst is, dass der quasi hingang is. Dass der quasi hingang is und hat dort e Item abgeleht, dass er wieder weiß, wo der Ausgangspunkt war. Das fand ich gar net so dumm. Ich würd sage, mir probiere einfach jetzt direkt mol komplett durchzulaafe. Dorthin, wo mir, also durch die Newwelwand. Das wird eklig. Das packe mer vielleicht ach net, ohne dass mer getroff werre, aber es kennt grad so hinhaue. Ich muss jetzt nur wieder überlege, wie mer dort am geschickteste hinkomme, ne? Ah jo, guck der's an. 20 Meter is nix so dagehe. So, genau. Hier runner, hier runner. Kenne mir hier auße rumlaafe? Ja. Nix gibt's. Tschüss. So. Ah, okay. Das Slimer is auf jeden Fall weg. Ah jo. Natürlich. Das. Oh, oh fuck. Das Slimer is weg. Ich geh, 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 geh. Bleib schee fort. Bleib schee fort. So. Springe mer hier jetzt direkt runner? Solle mer uns schon mol hier hinbegewwe? Wie werf ich denn sowas weg? Ah, ich glaub, wenn ich druff drück, dann kann ich sahn, ablegen, ne? Was für eens nemme mer denn do? Weil ich mein, ich spiel ja eigentlich eh net und außerdem sind die Server eh aus. Kann ich jetzt trotzdem noch gehe? Ja, kann ich jetzt immer noch gehen? Ablegen. Eins. So, jetzt wüsst mer do theoretisch, wo quasi der Ausgangspunkt is. Geil, ne? Do hab ich Bock druff. Stark. Wow. Ajo. Hä, ich weeß gar net, so viel abziehe dät er gar net, dät ich sage, ne? Ich nemm mol Schlabbertränkche, oder? Spring, spring, spring! Nee, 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 bleib doch, bleib doch, stopp, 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 stopp! Jo, was is denn das? Nein! Nein! Alter, is der net mol langsam hier irgendwann mol so fort? Ach, zu frieh gesprungen. Ich hasse das, wenn ich zu frieh springe. So, der wär schon mol weg. Scheinen hier und dann noch vier zu komme. Ach, do is er schon, der erschte, der nächste. Was denn jetzt? Was denn jetzt? Stopp! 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 So hammer net gewettet. Arschloch. Spring! Du musch ach schneller sin, Kerl. Du musch schneller reagiere und springe. Du muscht schneller trinke, Kerl. Du trinkst jo wie e alt Oma. Jetzt hon ich meiner alt Oma noch Unrecht gemacht. Die hot schneller getrunk wie das do. Das is machbar, oder? Ich find, das is machbar. Das Ding kenne mer jo net ufwerte. Wart. Mir hocke uns do jetzt mo hin un dann müsse mir mo kurz gucke, wie das, dip, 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 Waffe verstärke. Also. Das gerade Schwert plus 4, Dracheschwert, hot 280 Schade. 5 kriege mer jetzt net hin. So, das Großschwert, das hot 390, das kenne mer aber noch net führe. Es braucht 50 Stärke. Ich hab nur 38 oder 39. Das heißt, das is dann wahrscheinlich net sinnvoll. So, aber jetzt hier unne, mei Gargoyle, nee, nee, mei Kristallhellebard, die hot 275. Wenn ich die jetzt emol uflevele würd, wär's 286. 286. Wär e bissje mehr, ne? Aber eigentlich net der Rede wert. Die hot halt e anneres Moveset, ne? Die hot e anneres Angriffsmuster. Deswege würd ich schon fascht tendiere, dass ich eigentlich mit der besser fahre. Mir gehe mo hin, kloppe mo so e Seelebällche uf de Kopp. Wie viel gibt das? 3000. Jetzt weiß ich natürlich net, ob das reicht, für unser Waff zu verstärke. Das, ne, wenn das dann 300, das wär schon gar net so schlecht, ne? So, hier, Kristallhellebarde. Du mer die emol verstärke. Theoretisch. Ach, die braucht graue Scholle. Ich han gedacht, die braucht graue Brocke. Funkeltitanit. Das han ich jetzt natürlich net uf'm Schirm gehat. Ja, aber do han mer halt, ne? Das kriege mer halt net uf die Reih. Was mer jetzt nur noch ausprobiere könnt, wär, wenn ich hier dieses Großschwert, ob der mittlerweile sagt, dass ich wenigstens zweihändig nemme kann. Wo is denn das? Das war doch do irgendwo hier. Wart, stopp, do das. Ja, net um se einhändig zu führen, aber ich kennt sie vielleicht zwohändig führe. Was? Is das noch e schnelli Roll? Is das schon e fett Roll? Is jetzt net so agil, oder? Na ja, gut, do steigt er schon deutlich schneller uf, ne? Siehn er das? Sag mol, die Rolle an sich, die geht, aber der steigt dann schon deutlich schneller uf. Ich weiß nicht. 3000 han die gebt, ne? Pass uf. Das brauch jo wahrscheinlich nur e Drachesteen. Den eene han mer jo noch. So, dann macht das jo schon mol noch mol mehr Schade. So, de Blitzspeer, den du mer aa mol uflevele. Ach, do is nur eener Gang. Schad. Ja, un die Kristallhellebarde kriege mer aa nimmi ufgelevelt, ne? Vier Könige. Was mer jetzt aa mol noch mache kennt. Zwee von der Sort. Mol gucke, dann levele mer das Leuchtfeuer hier noch mol uff. Dann krien ich ach an der Stell noch mol e paar mehr Schlappertränkcher. Ich kennt natürlich ach überlege, ob ich mir jetzt gleich mol e Rüstung anziehe. Ja, schon e Adonis, ne? Aber auf der anner Seit, guckt eich mol an, guckt mol, was der für Bruscht do, ne? Guckt mol, grad so schlenker, wie der do drin is, ne? Siehn er das? So. Normal is das doch net, oder? Das is schon sowas net. Un wirkliches Sixpack hat er ach net. Also, wenn ich jetzt so gucke, so was weiß ich, der Herkules oder so, das do hier schon eher lappe gehe, oder? Gut, der Ricke, der hat natürlich Power, ne? Aber was will ich mit dem Ricke do vorne? Ricke guckt mer sich hier net an. Aber wenigstens is er net rasiert, ne? Das mit diesem Rasierwahn, das hat angefangen mit dem Film 300. So, pass uff, ich wollt mir jetzt aber hier mei Kristallhellebarde Nummer 4 hole. Ah, die hat halt einfach e geiles Moveset, ne? Batsch. Batsch. Ne, zweihändig. Nemm's zweihändig. Genau. Sehr gut. Hat die jetzt schon was abgezogen? Na ja, komm, is ja auch egal. Ich muss hier fairerweise sagen, das Lied hätt ich mir jetzt noch kenne fertig here, ne? Aber es muss jo weitergehe hier. Wir sin jetzt im Spaß do. Is jetzt todernst. Todernst is das. Dass mir die vier Könige gebatscht krieche. Die wäre uff null dezimiert. Vier Könige. Misst ich eigentlich ach viermo die, hier, die Belohnung krieche. Also viermo so viel Seele. Viermo X. Also 100.000 Seele müsse do rumkomme. Wahrscheinlich wären's um die 60.000. Kennt ich mer vorstelle. Hol der kee Splitter. Hol der kee Schliwwer. Pass uff bei dem Holz, ich saan's der. Bei dem alt Holz, do hoscht direkt die Entzündung am Arsch. Aber das Durchrenne hat jetzt eigentlich beim letzte Mo relativ gut funktioniert. So, jetzt du mer nochmol Piano mache, dass die grün Leischt voll is. Un dann kenne mer do durchziehe. Jo, das war knapp. Das war knapp, ne? Ah ja, ah jo, genau, die Geischter ware aa do. Ah jo, natürlich. Ah ja, wart noch. Komm, mach, mach, mach. So, schnell nochmol weggehupst. Net, dass se uff die Idee komme, sie kennte mer ins Kreiz irgendwie was rinjage. Sie hätt so, als käme die mer nogeloff, ne? So, dann du mer noch emol hier, kä Ahnung. Mir kennte natürlich aach, mir han doch 20 von dene komische Prisma-Dinger. Dann nemme mer so eens, fertig. Jupp, un de Abgang. Wer überleet sich sowas? Schon awwer aach kee Luscht, jetzt so ganz runner zu laafe, halb Johr lang die Treppe runner zu laafe, nur dass ich am End doch runnerspringe muss. Ach, du bisch awwer aach saudumm, du Kerl, ey. Was kannsch du da net emol gradaus irgendwo runnerhupse? Nichts kannsch du, nichts. Zwische eemol gestoppt un 100 Mol gestoppt sieht mer do aach kee Unnerschied, ne? Wär jo eigentlich geiler, wenn der immer so mit jedem Tod e bissje mehr scheiße aussieht, det. Ach, was kenn ich mich do eiere jetzt. Was kennt ich mich do jetzt wieder eiere, ne? Oder solle mer werklich mol s Großschwert raushole? Ah, ich weiß jo net. Ach, das Großschwert, das macht halt mehr Schade, ne? Das kann mer net wegdiskutiere. Das macht jo... Ich muss mol grad gucke, aber das macht jo ach erheblich mehr Schade, oder? Ach, Scheiße. 429. Und das anner Gerät macht knappe 300, oder net? Noch net emol. Also das is schon e Wort, ne? Mir probiere's jetzt erscht mol mit de Hellebarde. Und wenn mer merke, dass das mit de Hellebarde Rotz is, und dann hole mer mol s Großschwert raus, quasi so als, ja, wie soll ich denn sage? Als letzte Warnung. Ja, als quasi, wenn mer uffheere, spaßig zu sin, ne, wenn mer ernscht mache, dann hole mer s Großschwert raus. Dann mache mer ernscht. Ajo. Bleiben fort. Do han ich mich ach schon lustig drüber gemacht, ne? Und am Ende des Tages, wissen ihr, was dann passiert is? Han ich mich lustig drüber gemacht? Ach. Und dann hat er mir durch die Nebelwand sei Schwert übers Kreiz gezogen. Einfach so. Zack. Do war ich ach e bissel beleidigt, muss ich sagen. Is das do? So. Noch emol. Prisma-Stecher, wo bische? Weiter owwe. Alles klar. Ja. So. Bitte einmal ablegen. So. Wo is er? Wo is er? Ja, do is er. Guck mol, do is er. Sieh, ne? Am Arsch der Welt. Komm jetzt. Alter, das is aber, du hast aber ach null, du hast du null Gefühl quasi. Wow. Das war neu. Das war neu. Alter. Komme die jetzt ach noch gleichzeitig? Vorhin sin se wenigstens nohenanner komm. Jawohl. Was is denn jetzt? Was is denn jetzt? So. 50 Prozent hätte mer. Is die Frage, wo sin die annere Helde? Aha, du bist schon mol der Erschte. Bin gespannt, was der so macht. Ach, der macht gleich uff Ernscht. Ja, ach, das hon ich komme gesieh, aber wie ich's realisiert han, war's zu spät. Noch eener, komm. Jawohl. Schlabbertränkche. Komm, der letzte, der werd doch ach noch zu mache sin jetzt. Bin gespannt, was der gleich für Aktione dreht. Nein. Noch eener, komm, noch eener. Jawohl, ach Gott, was war das für Waschlappe? Ah, die sin jo noch kee 60.000 wert. Oh fuck, do is hier noch eener. Is das jetzt de Obermacker? De letschte. Un ich finn mei Ding nimmi. Ich sieh mei Ding nimmi. Shit. Ich sieh nimmi, wo mei Anfang is. Nein. Das is awwer ach fies, ey. Jawohl, tschüss. Ach, was e Waschlappe, ey. Was e Waschlappe, hä? Dreimol gestorb, eemol, weil ich falsch runnergesprung bin. So. Jetzt nemme mer F umschalten. Gegenstand aufnehmen. Leuchtfeuer entzünden. Pflanz dich hin, mein Lieber. Dann würd ich sagen, teleportiere mer uns zum Feuerbandschrein. Aufsteigen. Stärke. Un ich tät fascht sage, mir mache noch eens in Vitalität, oder? So. Benutze. Zack. Ab geht's. So, aufsteigen. Vitalität. Annehmen. Zack. So, Ausrüstung, reparieren. Was gibt's do? Siwwe. Nemme mer mit. Un die Waffe wechsle mer auch. Die besondere Hellebarde wieder durch de Blitzspeer. Jetzt will ich noch mol gucke. Der Blitzspeer. Was is denn das für e Anzeige? Ach Gott, ihr sieht das jo gar net, ne? Kann ich das mol grad e bissje runnerschiewe? Wart mol. Ich schieb das hier gleich mol e bissje runner. Hier hammer's. Siehn er das? Do steht jo jetzt drei von zwei. Das heißt jo eigentlich, ich hab drei graue Brocke un ich brauch zwei. Awwer ich glaab, es is genau umgekehrt gemeent, so no dem Motto, ich brauch drei un ich han nur zwei. Das is awwer schon e bissje komisch, oder? Findt ihr das net komisch? Also ich find das komisch. So. Mache mer's wieder uff de Ausgang. Naja, gut. Also scheinbar heißt das jetzt, mir fehlt e Ding. Kenne mer jo grad mol iwwerprüfe, indem mer ins Inventar ringehe. Bei die Stään. Graue Brocke, jo, hammer nur zwei. Gut, awwer plus vier. Standardwaffe. Plus 10. Krude Waffe. Plus fünf. Jo, das weeß ich halt aa net. Do mischt mer dann wahrscheinlich mol irgendwo so, wie saat mer, so mischt mer dann wahrscheinlich irgendwie mol so Tabell sich angucke, wo dann steht, wie stark die Waff dann is mit plus 10 un weeß de Geier was, ne? Teleportieren. Stay still for a moment. Is schon e eklig Geschicht, ne? Hoffentlich hat der sich die Zäh gut geputzt. Hoffentlich hat der sich die Zäh gut geputzt. Ja gut, dann schaue mer mol. Herrschergefäß, Seelen darbieten. Ich bitte darum. Ja. Reicht das jetzt? Ich meen, vier bräuchte mer un vier hätte mer. Ja, das wär jetzt so lustig un nix passiert. Fertig. Naja, gut. Awwer das Tor geht uff, alle hopp. So. Dann gucke mer mol, was do unne abgeht, hä? Is das e Geischt? Will der mich angreife oder losst der mir mei Ruh? Der losst mir schun mei Ruh, ne? Ofen der ersten Flamme. Aha. Na, Haufe Asche do, hä? Is halt die Geschicht, ne? Kannsch du jetzt überall links un rechts hoch. Werd jo jetzt wohl eher net geh, oder? Ah, doch, das geht. Awwer do gibt's nix zu hole, oder wie is das? Es is natürlich dann schun e bissje enttäuschend. Wenn ich so Optione hon, do misst do was bei rumkomme. Gegner hon mer jetzt noch keen. Is das do unne de erschte Gegner? Sieht so aus, ne? Der kommt schun. Ah, jo, is de Gegner. Der hält awwer viel aus, find ich, so von de Sache her. Ach, ich bin doch weggehupst. Du mir mol die, nein, mir dun jetzt mol die Waff wechsle. Nein, die Waff wechsle. Der hält awwer schun was aus, so is net, ne? Ich bin doch weggehupst. Herrgott, Dunnerwetter noch emol. Wie kann ma dann so unflexibel sin? Kennt mer jetzt ach emol bitte verzähle, warum der einfach ums Verrecke net dene Backstep-Angriff mache will? Ums Verrecke net. Es is doch einfach e Frechheit. Do vorne kommt de nächste, ne? Das do is awwer nix, was mich irgendwie angreift, ne? Is do in dem Loch ach eener? Nee, ne? So, komm, do bin ich, komm her. Schun net de ganze Dag Zeit. Jetzt dei Chance. Alter, ee Schlag un die komplett Ausdauerleischt is leer. Was ein Rotz. Zack. Alter, was machst du ein Stab, ey. Wow. Allewei war ich mir net sicher, ob der ach wieder de 180-Grad-Schwenker macht. Ja, ja, ja. Ja, ja, vorbei, vorbei. Jawohl, schön vorbeigeschlaa. So gefällt's mir. Ja, die grün Leist is leer. Ja. Ai, ai, ai. Jawohl, do is er doch, do is er doch. War's das? Jawohl, das war's. Roter Brocke. Ai, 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 ai. Das sin hier Brocke am Start ohne Enn. Is das jetzt quasi die Zielgerade? Also wenn ich jetzt die drei, vier Gegner gemacht, dann komm ich direkt zum Endboss, oder is jetzt quasi noch mol e ganzes Level? Ich weiß es net. Das hier is für mich komplettes Neuland, ne? Sieht aus wie uffm Mond. Do hinne wär de nächste. Kennt mer do vielleicht so Deal mache, du dusch einfach in de Tod falle un sterwe un ich hon mei Ruh. Das is awwer jetzt e bissel ungünstig hier, muss ich sage. Kuckuck. Wie clever is dann der? Also is das so eener, der sagt, okay, ich spring hier freiwillig runner? Nein. Sehr enttäuschend, muss ich echt sage. Das find ich schon enttäuschend. Das find ich schon eher enttäuschend, muss ich sage. Ach, do bin ich widder zu gierig wor, ich weeß. Awwer jo, manchmol. Er kennt doch ach bitte einfach mol eemol hinnerne springe. Einfach e eenziges Mol hinnerne springe. Fertig. Wär das wirklich zu viel verlangt? Scheinbar. Do hinne is e Leuchtfeuer, kann das sinn? Na ja gut, mir werre's gleich erlewe. Do müsse mer jetzt hier hin. Ich hatt echt so die Hoffnung, dass er dann do iwwer die Ecke runnerhupst, ne? Awwer. Ah, guck mol do. Was is dann das? Schwarzer Ritter. Is uf die anner Seit, is do ach noch so? Nee, ne? Do is so nix gut. Okay, also hier geht's net weiter. Schad. Ah, ich glaab, das war kee Leuchtfeuer, was ich gesieh hab. Ich glaab, das war nur hier hinne die Flamm. Un do unne, oh, Alter, der Kolleg mit seim Flammeschwert, siehn er das? Alter. Den hab ich gar kee Luscht. Ah, do hinne is en Nebelwand. Awwer komm, do kennt mer doch jetzt einfach nochmol Leuchtfeuer annemache, dass mer dann quasi zum letzte Bossgegner wenigstens net immer halbi Weltreis mache muss. Also das war dann uf jede Fall bei Dark Souls 3 uf jede Fall deutlich besser. Ach, der hot e Waff, die passt mir, glaab ich, net. Ah jo. Wow, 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 wow. Alter, macht doch mol locker, ey. Kann mer dann so ausraschte? Jawohl, tschüss. Auf Wiedersehen. Weißer Brocke, gib mer doch dei scheiß Hellebarde oder was es war. Die schwarze Ritterhellebarde, die brauch ich eh noch. Awwer ich glaab, das do war anneri. Die brauch ich. Die brauch ich. Stopp. Bleib weg. Fort mit dir. So, jetzt hammer vielleicht das Glick, dass mer die krieje. Dann kann ich se awwer wahrscheinlich net uflevele, ne? Ich weeß net, was die braucht zum Uflevele. Ja, es is halt vorbei gewes jetzt, ne? Ich wollt mich grad schon iwwer ene lustig mache, ne? So no dem Motto, Alter, du duscht ja alles ins Leere schlage, awwer do hot er grad im richtige Moment hot er eener rausgeholt. So, tschüss. Gib mer jo dei Hellebarde. Ach, blauer Brocke. Scheiß. Ach komm, mir losse das den Ring mol an, mer weeß nie, was mer alles findt. Is das jetzt Bossgegner? Boss-Bossgegner? Der letschte Endgegner? Oder sin do irgendwie fünf hintereinander, weil's so viel Spaß macht? Ah jo, was bisch dann du für eener? Das find ich jetzt merkwürdig. Weil der schlaat jo als und dann trifft er mich net, wo ich dann extra rolle und denk, er trifft mich jo gar net. Is egal, was is. Aber ich würd's jetzt wirklich einfach gern mol ausprobiere mit dem do Gerät. Einfach aus Jux und Dollerei. Einfach mol ausprobiere, was dann passiert. Alter, was e Gerät. Hä? Guck der das Gerät mol an, ey. Ach, heftig, hä? Ach, guck mol, jetzt hammer ja 20. 20 Flaköcher. Wo komme dann die restliche fünf her? Jetzt, mir müsse jetzt grad mol e Schlag mache. Okay, okay. Also, e Schlag, Abmarsch, abhaue. So, genau, komm do her. Sehr schön. Alter. Oh, das is aber schon irgendwie. Do hot mer schon wenig Möglichkeite, sozusagen, ne? Ich mein, das is jetzt natürlich ach so Geschicht. Du kannsch jetzt natürlich ach net erwarte, dass du das erschte Mol die Waff benutze dusch und direkt alles klappt oder so, ne? Aber mer muss sich ja ach das erschte Mol dran gewöhne. Ich probier das nochmol aus. Ich probier das nochmol aus. Klar. Ach, ja, ja, jetzt wollt er mer aber. Jetzt wollt er mich rinlehe, ne? Hot er's gesieh, jetzt is er links rumkomm, nimmi rechts rum, ne? Do hot er gemeent, ich loss mich do davon verarsche, ey. Das Ding is halt ach, in dem Spiel find ich, du dusch unheimlich schlecht siehe, wie viel Reichweite du jetzt quasi wirklich hosch. Ich find, das siehsche wirklich schlecht in dem Spiel. Nee, also mit der Waff, die macht zwar mehr Schade, is schon klar, aber ich weiß net, das is so, wer ich net so warm damit. Do hol ich lieber das do Schwert, do kann ich nochmol notfalls e bissje ausweiche und so. Do dauert de Schlag kee 50 Sekunde. Komm. Komm. Zack, jawohl, so gefällt mir das. So gefällt mir das. Eieieiei. So, do bin ich gar net. Ich versteh das net, dass mer do manchmol, dass mer den Schlag, also diesen Backstep dort manchmol hinkriegt und manchmol net. Das is für mich unverständlich. Gewwe die alle gar 's Gleiche, also immer 's Gleiche. Der gibt immer de rote Brocke, der annere gibt immer de graue Brocke. Weil der hot ewe jo ach schon de rote Brocke gebb, oder net? Jo, wahrscheinlich wär's sinnvoller, einfach durchzurenne. Der anner macht hier Feuerschade, ne? Do wär's vielleicht ach gar net so schlecht, wenn ich die Feuerrob gleich mol anziehe. Mer kennt natürlich ach mol gucke, was ich, ich han do jo so diese schwarze Rüstung gefunne, was die so druff hat. Ja, und jetzt? Aha. Nein. Hat er das jetzt eigentlich gesieh? Er hat 's Schild in die komplett falsch Richtung gehall und hat trotzdem quasi, und hat trotzdem meine Schlag damit geblockt. Was ein Scheiß, oder? Und er das ach ewig gesieh, ne? Der hat mich quasi getroff, obwohl ich wo komplett annerscht gestann han, ne? Einfach so getroff, zack. So, jetzt gucke mer uns mol die Rüstung an. Die Schwarzrüstung war das, ne? Nee. Am geilste wär's halt, wenn's jetzt einfach ganz unne wär, weil's die letschte is, die mer ingesammelt han, ne? Das wär jetzt halt am allergeilste. Schwarzer Ritter, die hier war's, ne? Hinten folgten ihm die Ritter, doch sie verbannten ihn und entfachten Flammen zu Asche, bla bla. Ich, wissen ja, wodruff ich jetzt mol Bock hätt. Ich will das jetzt einfach mol ausprobiere. Mir han jo nimmi so lang. Also das Spiel is jo, denk ich, relativ zügig jetzt ach demnächst irgendwann vorbei. Aber ich will's jetzt echt einfach mol ausprobiere. Westlich. Wo is denn der? Der muss doch do unne irgendwo sin. Gargoyle. Havels Helm. Havels Rüstung. Es werd gleich lustig. Havels, bla bla bla. Hier, Havels Gamaschen. So, dann nemm ich noch de Havels Schild. Das is natürlich doof. Wie viel brauch ich denn do? 50, ja, han ich natürlich net. Ich renne grad, ne? Das is quasi die Geschwindigkeit, wenn ich renne. Was denn jetzt? Ich wollt grad sage, kann er domit jetzt kä Treppe laafe oder was? Ach jo, das is aber ach nervig. Wenn ich das Ding ablehe, e bissje schneller. Ich will jetzt einfach mol ausprobiere, wie viel Schade die mache, wenn se mich dann treffe. Das wär jo vielleicht ach interessant zu wisse für de annere Held nochher, ne? Also für dene Bossgegner. Ja, ja, es is alles in Ordnung. Aber schlage kann ich schon damit, ne? Jo. Ja, ja, gut. Komm mol do her jetzt. Ich will mol gucke, wie das zeppt gleich. So, komm her, zeig mol, was du kannst. Schla mol. Och, das bringt jo gar nix. Hat er dene Rickwärts-Ding do gesieh, hä? Das war die Rickwärtsroll. Das war sau lustig, ey. Ach, das do bringt nix, nee. Schad eigentlich, das is echt schad. Ja, ja, gut, naja. Ach Gott, ey. Wie lustig, ey. Also ich fand's lustig. Ehrlich. Ich fand's lustig. Ruh jetzt. Komm, ich zieh dann mol mei, mei Ding an. Die schwarze Goldsaum-Gedöns, das war jo ganz relativ hitzebeständig. Un es Röckche noch dabei. Das Ding do. So, Ring. Gab's do net aa e Ring, der irgendwie was mit Feuer gemacht hat? Verstärkt Feuerverteidigung. Ja, is er jetzt nimmi ganz so agil, awwer is ja jetzt aa egal. Aa mol e bissel mehr Feuerresistenz, weil der anner, der macht jo schun scheinbar Feuerschade aa. Denk ich mir. Zumindest hat er Feuerschwert gemacht. Do werd er schun aa Feuerschade mache, wenn er Feuerschwert hat. Oder net? Ich mein, was denn sunscht? Genau. Links rum. Ich geh rechts rum. Tschüss. Bis dohin geh ich, awwer net weiter. Ich saan's der. Ach, der sieht echt aus, als würd er's ernscht meene un würd komplette Weg nogerannt komme wolle. Ah, ja, ja, vorbei. Du, jetzt kann ich dich, mit dem kann ich übe. Mit dem kann ich übe. Uiuiuiui. Knallkopp. Kommt der mir jetzt allen Ernstes nogeloff bis zum bittere End? Muss das dann jetzt wieder sin? Das war knapp. Dewei hatt ich schun so e bissje rostische Unnerhos, weil ich gedacht, ich fall do runner. Awwer ich konnt's grad noch so abwende. Müsse mer die grien Leist uffülle für de Endspurt. Ah ja, jetzt kommt er. Jetzt kommt er. Un vorbei. Un vorbei. So kenne mer eich. So kenne mer eich. So, Quinn. Ja, ja. Wow, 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 wow. Was hoscht denn du eigentlich für e Reichweite am Start? Ja, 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 ja. Das is neu gewes. Kannst du mich jetzt mol mei Schlabbertränkcher nemme losse, bitte? Mich würd jetzt halt interessiere, ob das quasi der Endgegner is, awwer ich bin irgendwie langsam mit der Rüstung hier. Das, oder is das der Ring, der so schwer is? So wirklich viel gebrung hat der Ring jetzt awwer aa net, oder? Verteidigung bei Angriffen. Ich weiß net, do is irgendwie kee Ring dabei, wo ich sage tät, jawohl, der do lacht mich an. Kritische Angriffe hon ich gege den jo net. Kee Geräusche, das bringt mir halt aa nix. Fluchresistenz brauch ich aa net. Feuer, jo, ne? Oder hier vielleicht der Hartstahlring. Verstärkt Verteidigung bei Angriffen. Awwer was heißt jetzt verstärkt Verteidigung bei Angriffen? Er verleiht seinem Träger Stärke und absoluten Willen, sodass er vor den Angriffen der Gegner nicht zurückschreckt. Zu einer der bekannteren Legenden. Awwer ich weiß net, bringt mir das jetzt was? Ne, du mer liewer den do nemme, oder? Der is eigentlich ganz gut. Dann renne mer do jetzt noch emol durch wie ewe. Mich würd halt wirklich interessiere. Mich würd halt wirklich interessiere, ob das jetzt de letschte Gegner is oder ob no dem noch eener kommt. Was is en höher, e Fürst oder e König? Ich würd sage, e König, oder? Das heeßt, no'm Aschefürst müsst jo dann eigentlich noch de Aschekönig komme, oder net? De annere Seit, vier Könige hammer jo schun platt gemacht. Das do is jetzt nur noch de Fürst. Ja, ich weeß net. Ach, ich weeß net, dass die mir ach net mol mei Ruh losse kenne. Die hon halt ach kee Ausdauer, ne? Ich mään, sowas hätt ich mol geheert. Do vorne kommt jetzt halt gleich wieder e bissel blöd die Stell. Ja, schun ausgetrickst. De Kolleg. So, geht's do runner? Gehn mer mol kurzzeitig e bissel langsam, für die griene Balke uffzulade. Schneller. E bissel langsam. Schneller. Noch langsam. Un jetzt zieh mer durch. Jetzt zieh mer durch. Jetzt zieh mer durch. Jawohl, vorbei. Noch e bissel langsam. Un jetzt zieh mer wieder durch. So. So. Wie hat denn der mich allewei überhaupt getroff? Ich wollt grad wegspringe. Sag mol, aber do kommt doch irgendwie so Gedudel. Is das hier in dem Areal? Weil ich mään, ich hätt irgendwie so Art Musik oder was geheert. Waffe, nee. Das sieht mer doch ach do owwe, oder? Wenn mer jetzt hier ringehe, 17 von 20, also das heißt, do hammer noch auf jeden Fall Luscht, Luscht, Luft. Luft, net Luscht, Luft. Steht Sahn. Ich probier den jetzt noch eemol. Un vielleicht pack ich ne jo. Un ansonsten mache mer den beim nächschte Mol. Un ansonsten steige mer beim nächschte Mol dann halt, wenn das jetzt wirklich de letzte Boss sin sollt, was ich jetzt halt wirklich net weeß, dann du mer beim nächschte Mol quasi insteige mit Dark Souls 2. So würd ich das vorschlagen. Muss ich nur dran denke, dass ich das schon mol installiere. Das wär jetzt die Krönung gewes, wenn er durch die Säul durchgeschla hätt un mich dann getroff hätt, am beschte noch runnergestuppt. Ich weeß net, die Kristallhellebarde, die zeppt schon mehr rin. Kann natürlich sin, dass die irgendwie noch e Skalierung hat auf Stärke oder auf Geschicklichkeit oder so. Un das quasi dazu führt, dass ich mit der insgesamt dann e bissje mehr Schade mache, als das, was dort eigentlich steht. Weil die zeppt schon mehr rin, ne? Gut, die hat natürlich ach e bissje anneres Moveset, aber ich hon gedacht, durch Springe kann ich em ausweiche. Ich wollt grad springe. Nein, net die Hand, net die Hand. Ach, das passt mir alles net, du. Ich will jetzt einfach noch emol bitte e Sekund Zeit hon, fer Schlabbertrank zu nemme, wenn's geht. Wenn er dann wenigstens nur e Treffer mache tät, lande tät, ne? Gut, do is er zu dumm davor gewes. Noch einer, komm. Noch einer. Doch net. Jawohl. Ah, so Lappe. Ihr habt gesiegt. Ja, das hab ich gemerkt. Leuchtfeuer entfache. Wenn ich mer die Animation so angucke, kennt das so sinn, als wär das jetzt de letschte Boss gewes, ne? Jetzt steh ich komplett in Flamme, ne? Vorher wär ich gestorb. Ja, das scheint's gewes zu sinn, ihr Leit. Wer war do wohl zu gut für Dark Souls 1? Ich will jo nix sahn, awwer ich. Jo, also, Fazit. Is schwierig, ne? Also, Dark Souls 3 is bei mir jetzt hier schon wieder e bissje länger her. Un dazwische hab ich Elden Ring gespielt. Un da muss mer einfach sahn, so gut wie Elden Ring is es net. Bei Elden Ring hat mich jo aach sehr viel ufgeregt. Awwer es gab einfach schon so e paar kleine Verbesserunge. Un das ware halt quasi so genau die kleine Verbesserunge, die mir hier jetzt gefehlt han, ne? Also zum Beispiel so das Leuchtfeuer in Bossgegnernähe. Oder wenn ich de Bossgegner net gepackt han, dass ich quasi mehr oder weniger direkt vorm Bossgegner wieder loslege kann. Was ma aach sahn muss, also der Bossgegner, das war jetzt e Waschlappe, fertig. Also, das is jo quasi de End-End-Bossgegner, also wirklich de letschte von dem Spiel. Also jetzt DLCs auße vor geloss. Wenn's do welche gibt, weiß ich net. Un do hatt ich annere Gegner vorne dran, do hab ich mich deutlich schwieriger damit gedu. Ich mein, das is aach immer so e bissje, manche liege em besser als annere, awwer trotzdem. Ja. Also bei Elden Ring war de letschte Bossgegner, glaub ich, schon so mit de nervischste. Gut, de Mohg war aach nervisch, awwer den hab ich ja irgendwann ganz gut gepackt, als ich stark genug war. Awwer de letschte, der war schon echt nervisch, weil der aach zwo Phase gehatt hat. So, awwer jetzt Dark Souls 3, tät ich eigentlich sahn, dass mir Dark Souls 3 dann aach noch besser gefall hat wie Dark Souls 1 jetzt. Muss ich fairerweise einfach sahn, wie's is. Do ware, find ich, aach die Leuchtfeuer e bissje besser verteilt. Un aach das Hin- un Herreise zwische de Leuchtfeuer war e bissje besser, find ich, umgesetzt. Na, also hier, du hasch jo quasi so die einzelne Leuchtfeuer von, sage mer mol, etwas größere Areale, wo du dich hin teleportiere konntsch. Gut, awwer dann, do stand dann immer der Name, do hab ich dann awwer aa nie gewuscht, ja gut, was für eens is dann das jetzt? Do wär's halt geil gewes, wenn ich mich an de Leuchtfeuer dranhocke, dass ich dann wenigstens aa rechts owwe oder so irgendwo kurz de Name ingeblendet krieg, damit ich weeß, ah, okay, das is das Leuchtfeuer, das heißt, beim nächschte Mol kann ich mich do wieder hin teleportiere. Jo, awwer ansonschte war aach gut. Also, ich kann jetzt net sage, dass das jetzt schlecht gewes wär oder schlecht Spiel, ne? Hot Spaß gemacht, hot natürlich Nerve gekoscht, awwer das is halt Dark Souls, das is halt Spielprinzip. Jo, also ich fand das jetzt soweit ganz gut. Is die Frage, kenne mer das hier irgendwie so e bissje beschleunige? Ja. Und jetzt? Yes, indeed. The Dark Sign brands the undead. Is das jetzt wieder direkt der Anfang oder was? The undead are corralled and led to the north. Where they are locked away to await the end of the world. Das is wieder der Anfang, ne? Also quasi direkt ins NG plus eins gesprungen. This is your fate. Jetzt kommt was von owwe runnergefalle, oder wie war das, gell? Ach, der sieht schon fies aus, oder? So Zombie. War Zufall, hä? Gute. Danke. So, awwer jetzt NG plus eens. Geb mol de Zelleschlüssel her. Gucke mer mol, was mer do noch alles behall hon. Hawwe mer ach die Seelebällcher behall? Ja. Die Brockegedöns hawwe mer, eigentlich hawwe mer hier ziemlich alles behall, ne? Die Waffe hawwe mer behall. Die Rüstung, die Ringe und so. Jo, gut, eigentlich Das is dann natürlich ganz, ganz nett, ne, wenn du dann quasi alles behall hosch. Ja. Dann kannsch du halt ach irgendwie noch e bissje uflevele, e paar annere Sache ausprobiere, so, das is schon ganz lustig eigentlich dann, ne? Gut. Also für heit hammer's nochmol gepackt. Mol gucke, wie mer weitermache. Also wahrscheinlich dann schon Dark Souls 2, klar. Was ich jetzt net so genau weeß, wirklich Dark Souls 2 oder diese überarbeitete Version Dark Souls 2, irgendwas mit Scholar, Sin oder so ähnlich, ja, Sins of the Scholar, so irgendwas Komisches, ne? Also was von beidem weeß ich noch net. So, das war Dark Souls 1 Remastered. De letzte Bossgegner, das war jo e Fürst. Für mich war das eher e Waschlappe, also quasi Gwyn, der Aschewaschlappe. Do war davor die vier Könige, gut, die ware aa net besser. Kä Ahnung, also irgendwie so hinne raus sin die Gegner schon eher schwächer wor, find ich. Also zumindest die Bossgegner. Mir müsse jetzt mol gucke, wie mer weitermache. Wahrscheinlich Dark Souls 2. Wir sehn uns beim nächste Mal wieder. Bis dann. Ciao.